sama kohviku, see on täiuslik, miks vaja kuid kellest hoolin ma, teid siin ju kohtan taas, jutud on rääkida, uni peab nüüd ootama. Kuid kellest hoolin ma, teid siin ju kohtan taas, hinged saab avada, südamesse vaadata, on nii täiuslik see, koos siin oleme, soovida, mis teeb, oleks liialt tahne, on nii täiuslik see, koos siin oleme, sest muud ei vajagi veel. Samad sõbrad, sama armastus, taas kord tunnen midagi nii suurt. Keegi meist ei ole muutunud, siiski elu toonud palju. Kõik, kellest hoolin ma, teid siin ju kohtan taas, jutud on rääkida, uni peab nüüd ootama. Kõik, kellest hoolin ma, teid siin ju kohtan taas, hinged saab avada, südamesse vaadata, on nii täiuslik see, koos siin oleme, soovida miski veel, oleks liialt tahne, on nii täiuslik see, koos siin oleme, sest muud ei vajagi veel. Hingul tutkab siin iga kord, valgus jälle südames on. Tean, et taas mind siia toob veel, sest lihtsalt täiuslik on see. Kõik, kellest hoolin ma, teid siin ju kohtan taas, jutud on rääkida, uni peab nüüd ootama. Kõik, kellest hoolin ma, teid siin ju kohtan taas, hinged saab avada, südamesse vaadata, on nii täiuslik see, koos siin oleme, soovida miski veel, oleks liialt tahne, on nii täiuslik see, koos siin oleme, sest muud ei vajagi veel. On nii täiuslik see, koos siin oleme, soovida miski veel, oleks liialt tahne, on nii täiuslik see, koos siin oleme, sest muud ei vajagi veel, sest muud ei vajagi veel. Teile esinesid Pauliine, Triinu, Kristin, Kelly ja Kirke. Nüüd on aeg kätte anda Tartu Kivilinna kooli lõputunnistused 9. C klassile. Palume direktor, õppejuht ja klassijuhataja Kadri Otenson. Kooli lõpetab kiitusega Urmi Tarju.
lõpetab tänukirjaga kooliürituste muusikalise ilmestamisega ja kiituskirjaga Karl Treial. Põhikooli lõpetab 4. ja 5. Kerlin Haab. Põhikooli lõpetab Karita Jõgi. Põhikooli lõpetab kiituskirjaga 2 õppeaines 4. ja 5. Carolin Kalinin. Põhikooli lõpetab Kerli Kangur. Põhikooli lõpetab kiituskirjaga tehnoloogiaõpetuses Karel Kemp. Põhikooli lõpetab Sandra Keppi. Põhikooli lõpetab kiituskirjaga kehalises kasvatuses Elina Kivi. Põhikooli lõpetab kiituskirjaga tehnoloogiaõpetuses Kristo Kukrus. Põhikooli lõpetab kiituskirjaga 2 õppeaines ja 4. ja 5. Karl Johannes Kõiv. Põhikooli lõpetab kiituskirjaga tehnoloogiaõpetuses Kristo Kõiv. Põhikooli lõpetab kiituskirjaga kehalises kasvatustega ja väga heade tulemustega Mattias Lõhmus. Põhikooli lõpetab tänukirjaga õpilasesinduse aktiivseks liikmeks olemise eest ning kiituskirjaga eesti keeles ja kirjanduses Eva-Maria Muuli. Põhikooli lõpetab kiituskirjaga 2 õppeaines ja heade tulemustega Brigitta Nõmsalu. Põhikooli lõpetab 6 õppeaines kiituskirjaga ja väga heade tulemustega Mirko Nõmsalu. Põhikooli lõpetab
Marcia Reidmaa. Põhikooli lõpetab 4 ja 5 ja kiituskirjaga 3 õppeaines Hanna Rääk. Põhikooli lõpetab kiituskirjaga 3 õppeaines ja 4 ja 5 Marten Soeson. Põhikooli lõpetab Marie Speek. Põhikooli lõpetab Kevin Sipp. Põhikooli lõpetab tänukirjaga spordiklasside eduka laagri läbiviimise eest ja kiituskirjaga kehalises kasvatuses Sandra Lone Teesa. Põhikooli lõpetab 2 õppeaines kiituskirjaga Adriana Tšepulkovskaja. Põhikooli lõpetab 4 ja 5 kiituskirjaga käsitöös ja kodunduses Sandra Uibogu. Tänukirjaga spordiklassidel eduka laagri läbiviimise eest ja kiituskirjaga kehalises kasvatuses Eleriin Vaino. Põhikooli lõpetab väga heade tulemustega ja 7 õppeaines kiituskirjaga Rauno Variku. Põhikooli lõpetab Karita Parkel. Kallid lapsevanemad, emad ja isad, vanaisad, vanaemad, tädid-onud, lähedased inimesed. Palju õnne. Teie noor on lõpetanud põhikooli. Väga austatud kolleegid. Ma tundsin viimasel aastal väga suurt tuge. Te aitasite mind, te toetasite neid noori ja toetasite ka mind. Sügav lugupidamine teile. Minu 9. C, ei isekalt öeldud, meie 9. C. Kui ma 2 aastat tagasi teid sain, siis olin ma ikka täiesti plindris. Oli palju krutskiga poisse, ütleme kohe ausalt välja, nii mõnigi röövlipealik. Oli kärarikkaid poisse ja loomulikult ka tark.
Oli väikseid tüdrukuid, need, kes peaaegu üldse sõna ei saanud. Ja ma ei teadnudki ausalt öeldes alguses, mis peale hakata. Mulle tundus, et te soovisite sellel ajal, et mul oleks vähemasti 26 tundi ööpäevas. Te esitasite küsimusi ja need ei olnud kas-küsimused, need olid kõik need küsimused, mida eesti keele grammatika lubab esitada. Need olid ikka miks, kuidas, kes, kui palju ja ma olin jälle lindris. Aga me lõpetasime 8. tulime rõõmsalt 9. ja kõik hakkas otsast peale. Aga tillukese vahega. Mõned küsimused jäid silmade taha, mõned küsimused jäid õlgadesse liigutades ja me saime mõne küsimuse lahendada 2, 4, 6, 8, 10 silma all. Ja me vist saime vastuseid. Te teate ju, et eesti keele õigekirjas on üks põhireegel. Õigekirjas just. Kas keegi tahaks mulle seda siin täna öelda? Kes te eesti keele õpetaja on olnud? Tühjasest reeglist. Mina arvan, et elus on üks põhireegel ka olemas ja selles reeglis on 2 korda sõna armastus. Ma arvan, et see võiks olla sõnastatud umbes nii, et meie kõik inimesed peaksime armastama oma kodu ja oma lähedasi. Meil kõigil läheb neid kohti ja inimesi vaja 1000 kordi ja 100 kordi siis, kui meil on haiget tegevalt raske. Palun armastage. Põhireegel läheb edasi ja ütleb, et igal inimesel on üks maa, mida armastada. Me keegi teist ei oleks üldse sellised, kui me ei oleks sündinud siin Eestis. Palun armastage oma Eestit. Ja nüüd siis viimane klassujuhataja tund ja need suured kivid on paigas, eks? Nüüd ma ahvatlen siit natukene nende suurte kivide vahele, pudistama liiva meelelahutuseks, vahelduseks, lõbuks, seikluseks. Ma luban sulle, et ma pean kõiki oma lubadusi. Ja meie teame praegu ainult, mis tähendab olla teisel kohal. Ma palun sind, pea sina neid lubadusi, mida sa annad iseenda. Ma soovin sulle head ja head. Tere, kallid tuttavad, sõbrad ja koolipere. Oleme tulnud siia selleks, et tähistada meie 9. klassi lõppu. Me soovime teid tänada toetuse eest meie õppetöös selle 9 aasta jooksul. Soovime, et toetaksite meid ka edaspidises elus. Tänu teile oleme nüüd siin, kus me praegu oleme. Aitäh!